efendim. Yürü! Sürücüyle gelirler Turgut Topbaşı'na. Kurtların payına da sürü düşer. Saldırın! Hadi, hadi! Tanrı'nın belaları! Koşun! Yakalayın! Kaçmalarına izin vermeyin! Bunları koruyun! Ellerini arayın! Kaçamayacaklar. Komutanım onlara yardım et. Kaçamayacaklar. Bir aksilik çıkarsa dükkana dönecekler. Sakin olmasın. Hayır kaçamayız. Dükkana dönüyoruz. Hadi. Usta. Hayır kaçamayız. Dükkana saklanacağız. Oyalan onlara. Aman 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 aman. Yerlere yıktılar. Aman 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 aman. Kafama da vurdular. Bu tarafta kaçtılar. Tam bu tarafta kaçtılar. Yakalayın o katilleri. Bu tarafta kaçtılar. Bu tarafta kaçtılar. Bu tarafta kaçtılar asker. Tam bu taraftan. Bu taraftan kaçtılar. Ne diye vurursun o kapıya be? Orada değiller ki. Ne yaparsın orada asker? Bu taraftan gittiler dedim sana. Koşsana peşlerinden yakala onları. Orada bir şey yoktu. Bu taraftan gittiler asker. Koşsana peşlerinden yakala onları. Sizleri yeniden otağımızda gördüğümüz için Allah'a şükürler olsun beyim. İnşallah yiğitlerimiz de kazasız belasız muzaffer olarak dönerler. İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. Dönemeseler de vazifelerini ifa etmeden şehit olmayacaklardır. Müşteri olasınız. Hem onlar bundan çok daha beterlerinden sağ salim kurtulmuşlardır evvelallah. Hepsi de helal süt emmiş yiğitlerdir. Allah'ın yardımı onlarladır. Ural belasından da kurtulduk beyim. Çok şükür. Bu kadar emin olmayasın Aliyar Bey. Onun kolay pes etmeyeceğini sen benden daha iyi bilirsin. Emir Saadettin ondan desteğini çekti. Gayrı elinden ne gelir ki? Vasilyos'u unutmayasın Aliyar Bey. Ural'ın Vasilyos'tan medet umacağını düşünmek dahi istemem. Bir insan nasıl bu kadar alçalır beyim? Alçalır Aliyar Bey. Alçalır. Makamı elde edemediklerinde hırsları gözlerini öyle bir kör eder ki düşmanın kucağı onlara arzu ettikleri makamlara gibi gelir. Hepiniz evladımsınız. Allah sizi gözü dönmüşlerin şerrinden korusun. Amin ana. Hiçbir
makamın Allah'ın rızasından daha üstün olmadığını unutmayasınız. Anaların duası en kuvvetli kalkandır. Bizden dualarını eksik etmeyesin Aymana. Destur var mıdır Aliyer Bey'im? Gel Kırca gel. Hayrola Kırca? Beyim, Ural Bey'in peşine gelen atlarımız döndü. Şehitlerimiz var. Nöbetçiler. Beni çok kötü yaptılar. Asker! Bu tarafta gel. Usta. Vazife tamamdır kardeşler. Allah bize şehitlerimizin intikamını almayı nasip etti çok şükür. Çok şükür. Allah'a şükürler olsun Turgut Başım. Ben sizinle mi topraklarınızı geri alacağım? Sizinle mi devletinizin şanını yücelteceğim ha? Türklerin kaleme kadar girip komutanlarımızı öldürmesine nasıl izin verdiniz? Buna nasıl izin verdiniz? Ha? Bütün tedbirleri almıştık efendim. Nasıl oldu bu iş o zaman? He? Ertuğrul ölen beylerinin intikamını almaya gelecek demedim mi? Gözünüzü dört açın demedim mi? Ha? Böyle bir baskını beklemiyorduk. Tek tur basılıyoruz. Bizi bağışlayın. Bu alenen bir intihar saldırısıydı. Alpleri Ertuğrul'a çok sadıktır. Şehit olmak için gözlerini karartmışlar. İşin çok zor Vasilus. Mutlaka bu kalenin içinde işbirlikçileri vardır. Sana daha önce de söyledim. Benim obumu elimden aldı. Şimdi de senin kalene göz koydu. Cehenneme. Seni ellerimle geberteceğim. Ellerimle. Rabbim şehadetinizi kabul eylesin yiğitler. Kendi milletinin hırsları için kıyan bir insandan daha zalim kim olabilir Ertuğrul Bey? İktidar olma hırsı insanın gözünü öyle bir kör eder ki yaptığı her şeyi hak görür. Hainler düşmanın zehirli şerbetini içmeyi, milletin kanını dökmeyi vazife bilirler.
göz alpleri. Hem de bir de bununla mı uğraşacağız? Başka çarem kalmadı beyim. Sarhoca Ali bizleri buldu. Ne ettimse başka yöne döndüremedim. Biz bir delil bırakmadınız inşallah. Merak etme beyim. Her şeyi düşündük. Bizim olduğumuzu anlamazlar. Yazdır var mı beyim? Gel. Beyim, Aliyar Bey bizi görmek ister. Efendim, sizi korumamız emredildi. Kapınızın önünde olacağız. Altıda ne oluyor? Kaleye baskın yapıldı. Komutanlarımız öldürüldü. Dışarı çıkmayın efendim. Bunu kim yaptı? Daha fazla bilgi veremem efendim. Ben olmadan intikamını alamaz. Babamdaki beyler harekete geçmek için işaretimi beklerler. Hepsi isyana hazırdır. Yarın konuşuruz. Anlaştık o zaman. Anlaşmadık. Düşüneceğim. Nasıl istersen. Ne var? Katiller hala kalede efendim. Askerlerimiz peşlerinde. Tüm giriş çıkışları tuttuk. Kurtulmaları mümkün değil. Ya, onları diri diri kazağa tutacağım. Canlı istiyorum. Yılmaz, yakasakını çıkarıp sulara asacağım. Komutan. Buyurun efendim. Nikya'dan gelecek mühimmatlardan haber var mı? Yarından sonra kalede olacak efendim. Teo'ya söyleyin, vaziyet değişti. Adamlarıyla tedbir alsın, mühimmatlar tehlikede. Efendim, en iyi adamlarımız koruyor. İçiniz rahat olsun. Sana ne diyorsam onu yap komutan! O mühimmatları almak için kendi mabeyincimizi öldürmek zorunda kalmak. O mühimmatlar Türklerle olan savaşımızı kazanmamızı sağlayacak. Başlarına bir şey gelirse hepinizi yakarım.
Ertuğrul Bey kaleyi fethettiğinde yanında olmak istemez misin ha? İstemem mi Turgut? İstemem. O halde yolunu bulacağız. İnşallah. Bize bu yolu gösterecek tek kişi de Helena'dır. Ona ulaşmamız lazım. Tamam da Helena'ya nasıl ulaşacağız? Siz onu merak etmeyin. Uzakların kaçamadığı kilidi benim anahtarım açar. Hiç merak etmeyin. Fetih'te benim de katkım olsun. Eyvallah usta. Eyvallah. Eyvallah. Şşş. Ben tahsil görürken Vural babamın yiğitlerini zehirlemiş. Şimdi düştüğümüz duruma bak Ertuğrul Bey. İhanetin girmediği yer yoktur Ali Bey. Mühim olan bunu fark edip tedbir almaktır. Beyim. Buyursun beyim, bize verir. Mesele nasıl oldu ya Alp? Anlat bakalım hele. Murat Bey ile Çolpan Hatun'un izlerini bulduk bey. Daha iyi sürebilmek için ikiye ayrıldık. Sonra onları da kaybettiğimizi fark ettik. Bulduğumuzda hepsi öldürülmüştü. Öldürdüğü adamı hem göğsünden hem sırtından nasıl yaralı? Tüm bildiklerimi anlattım beyim. Orada başkalarına ait bir iz ya da bir emare gördünüz mü? Görmedik. Ya sizler? Sizin diyeceğiniz bir şey yok mudur? Yoktur beyim. Ne dediyse doğrudur beyim. Gidin. Nöbetçiler. Başta Yağız Alp olmak üzere. Vural'a yakın olan alplerden gözümüzü ayırmayalım. Obanın içindeki hainlere bizi ulaştıracak olan o alplerdir. Acına da dikkat edesin. Yağız'ın empresin Ertuğrul Bey. Emredersin bey. Abdurrahman. Buyur beyim. Obaya bir alp yoldayız. Beylere haber salsın. Yarın sabah Çavdar Obası'nda iki obanın beyleri toy yapacağız. Yağız Alp'ten de gözünü ayırma. Emredersin bey. Nöbetçiler! Vaziyet nedir beyim? Obadan haber var mıdır? Ertuğrul Aliyar ittifak etmişler. Bakalım bu ittifak ne kadar sürecek? Kalede vaziyet nedir? İyidir iyi. Her şey yolunda. Her şey istediğimiz gibi. Vasilius sana yardım edecek mi? Edecek tabii. Başka çaresi yok ki. Lakin beni tartmakta İçi kurusun katil. Vasilus nasıl bir belaya bulaştığını daha yeni anladı. Beyim, Vasilius da bizim düşmanımızdır, unutmayız. Bak, emir saadetine güvendin, seni sattı. Vasilius
Basilos'la işim bittiğinde o soysuz keferi kendi ellerimle geberteceğim. Böyle kolay bir ölüm de olmayacak. Yerlerde sürünecek. Sen merak etmeyiz. Senin intikamını alacağım. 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 Sizin hayırlı işte yarım kaldı kızım. Öyle oldu Hayme Ana. Lakin tevekkül ederim. Rabbimin elbet bir bildiği vardır. Şimdi ne edeceksin Aslan Hatun? Evlendikten sonra Konya'ya mı göçeceksin? Emir Saadettin öyle ister. Ya sen? Ben huzuru bulmak isterim ana. Nerede huzurlu olacaksam orada yaşamak isterim. Gayrı bundan sonra ne kadar huzur bulurum bilmem. Destur var mı ana? Gel oğul gel. Hoş geldin beyim. Hoş gördük ana. Vaziyet nedir oğul? Çakalın dişine kan değdi bir kere ana. Cenk iyice kızıştı. Çavdar Obası'nda da, Kayı Obası'nda da ve dahi Hanlı Pazar'da da hiçbir ihmale mahal verilmeyecektir. Peki ne düşünürsün oğul? Ali Yer Bey'le istişare ettik. Hanlı Pazar'daki kilimhaneyi Çavdar Obası'na taşıyacağız. Kilimleri Franklere teslim etmeye az kaldı beyim. Bu taşıma işi bizi biraz yavaşlatacak. Lakin ne edelim? Ahval bunu gerektirir. Merak etme Halime Hatun. El birliğiyle yetiştiririz evelallah. İnşallah. İyi düşünmüşsün oğul. Böylece iki obanın hatunları da emniyette olur. Bu birlikteliği obalarımızla kurmamız icap eder. Çavdar Obası'nda kuralım ki dost düşman nasıl ittifak kurulurmuş görsün. Çavdar Obası'nın da nasıl emin bir yurt olduğu anlaşılsın. Kolay gelsin askerler. Benim bir maruzatım vardı. Helena'yı görmem lazım. Neden görmek istersin? Kendisi benim dükkan sahibimdir. Onunla görüşmem lazım. Alvinus'ta geldi derseniz beni görmek isteyecektir. Şimdi değil ihtiyar. Başka zaman gel. Lakin söyleyeceklerim çok mühimdir. Düğünle alakalı istedikleri vardır. Eğer beni oyaladığını duyarsa senin için hiç iyi olmaz. Asker, ilgilenin tüccarla. Mahmut'a bekle.
gitmesi için Teo adında bir meczubu peşine salmış. Lakin imdiğidir. Merak etmeyesin. Dün gece o adamdan bahsettiklerini işittim. Ne dediler? Yarın Nikera'dan büyük bir kervan gelecekmiş. Türklere karşı savaşı kazandıracak mühimmatlar var içinde. Teo denen bu adamı da emniyet tedbirlerini arttırmak için vazifelendirdi. Bir an önce kaleden çıkmamız lazım. Vasilius size savaş açtı. Babamın vasiyetini de, imparatorumuzun emrini de çiğnedi. Kaleden çıkmanıza yardımcı olacağım. Merak etmeyin. Kolçakları Gündoğdu abim hediye etmişti. Onu bile güneşine yenmiştim. O vakitten belliydi bileğinin kuvvetli olacağı. Gündoğdu abimi, Sungur Tekin abimi özledim. Kim bilir neredeler. Yollarımız ayrılsa da menzilimiz birdir kardeşim. İyilerdir inşallah. Ali abiyle kardeş olduk. Lakin kendi kardeşlerimizi ne halleder bilmeyiz abi. Menzilerimiz nasıl kavuşacak? Yollarını şaşırmazlarsa kavuşur Dündar. Onlar orada, biz burada yaşatırız töremizi. Bazen düşünüyorum abi. Ayrılmasaydık nasıl olurdu diye. Daha güzel olurdu Dündar. Eğer onlar burada olsalardı, düşmana aman vermezdik. Gücümüze güç katardık. Lakin onlar arkada kalmayı tercih ettiler. Bizse taarruz etmeyi. Unutmayasın. Taarruz eden her daim kazanır. Köşeye koyalım masayı. Otur. Çadar hatunları. Size bir şey diyeceğim. Gayrı yarından itibaren bizler de buraya gelip sizlerle birlikte çalışacağız. Hoş geldiniz Haymana. Çok sevindik. Benim adım Günyeli'dir. Neye ihtiyacınız olursa ses etmeniz yeterli. Sağ olasın kızım. Eksik olmayız.
Talimhaneye geçerken bir uğrayayım dedim ana. İyi ettin. İhtiyacınız var mıdır? Yok. Bir ihtiyacımız yok. Sen işine gidesin. Zaten Mahmut şey burada. Nasılsınız askerler? Bu katilleri yakaladınız. İşine bak ihtiyar. Dolaşma ortalarda. Ne demek işine bak? Hiç öyle oldu. Bu karede hep birlikte yaşarız. Benim canım tatlı. Hadi bana güzel bir malumat ver de içim ferahlasın. Bulacağız ihtiyar. Kimsenin canı yanmaz merak etme. Haydi bak işine. İyi o vakit. Tanrı sizi korusun. İşte burası. Bu iyiliğin için bir mücadele. İyi Turgutay. Turgutay. Babam sana benden selam söyle. Hey siz! Ne yapıyorsunuz orada? Samsar! Sen gidin çabuk. Hadi hadi. Seni dinliyorum Murat Bey. Eğer ittifak kuramazsak Ertuğrul daha çok askerini sallandırır senin. Türk obalarını bir araya getirdi. Eğer bu birlik bozulmazsa ilk hedefleri bu kale olacaktır. Sadede gel Murat. Teklifin nedir?
satın almam için bana altın vereceksin. Ben de onların bu ittifakını bozacağım. Senin de istediğin bu değil mi? Benim istediğim Türklerin bu topraklardan defolup gitmesi. Sen bunu sağlayabilir misin Ural? Çavdarlar bu civarın en büyük obasıdır. Eğer başa geçersem kendi obamı da bana bağlı olan diğer obaları da alır bu topraklardan giderim. Sen de kazanırsın, ben de. O vakit iş Ertuğrul ve Ali Ara'yı öldürmeye kaldı. Sen merak etme. Onları tuzağa düşürmek bana, öldürmek de sana düşer. Bu da nedir Turgut Alpaşım? Keferenin nefeslerini alacak. Bu deliğin yüzü nereye çıkar Turgut? Karenin dışına çıksın da. Nereye çıkarsa çıksın. Dündar Bey. Haymanla Kilimhane buraya taşınacak dedi. Doğrudur. Emniyetiniz içindir. Allah razı olsun sizden. Canımızı düşünürsünüz. Düşünürüz elbet. Alpleri de bu yüzden eğitiriz ki zalime karşı dik durur. Talimhaneye mi gidersin? He ya. Alplerin talime ihtiyacı vardır. Seni talim ederken izlemek isterim. Olur. Gel o vakit. Uzaktan izlersin. Peki. İzleyeceğim. Hadi gel. Esirgeyen ve bağışlayan Yüce Allah'ın 99 adıyla. Kayaların ve çavdarların yiğit beyleri. Nice hayırlara yol açacak toyumuz kutlu olsun. Anda yaptığımız toyun gayesi tüm Türk obalarını bir araya getirmekti. Lakin evvela onların bizi kardeş gibi sımsıkı görmeleri icap eder. Yoksa birliği nasıl sağlarız? Kayılarla çavdarların birlikteliği bambaşkadır. Aynı sevda, aynı mefkure, aynı menzil üzere et ve tırnak gibi olacağız. Bizim birlikteliğimiz bütün Türkmen obalarına şevk ve gayret verecektir. Bu güç dalga dalga büyüyecektir beyler. Bu güç dalgası düşmana hezimet getirecektir. Yeter ki biz bölünmeyelim. Safımıza alçağı, haini, satılmışı almadıkça Türk'ün sırtını kimse yere getiremez.
başımız kurtulacak böyle yapmaz. Doğru söyle. Haklıdır. O yüzden böyle çocuk armut gibi görüyorsunuz. Hayır. Kıyılara bakın da. Yiğitli görün. Olmaz böyle iş. Bu ne halde böyle? Başarımız kutlusu olsaydı böyle olmazdı. Nasıl talim? Kıyılarda talim görürüz. Böyle talim mi olur? Bu nasıl işte böyle? Şimdi talim malim yapılmaz. Bırak beni. Dur kardeşler. Bırak. Şunlara bir günlerini göster. Bırak. Unutmayasınız ki düşmanın bizi yok etmeyi düşünmediği tek bir gün bile yoktur. Dışarıdan yıkamadıklarında içimizden hain türetip isyana kalkıştılar. Kendi kanımızdan olanı devşirip obalarımıza yıkım getirdiler. İmdiye dek ne yaptılarsa imkan bulduklarında daha fazlasını yapacaklar. Şimdi sorarım sizlere. Onlara imkan verecek miyiz? Bir zincirin halkaları nasıl birbirine sıkı sıkı bağlıysa biz de et ve tırnak gibi öyle sıkı sıkıya bağlı olacağız. Bizimle misiniz beyler? Eyvallah. Allah birliğimizi, dirliğimizi ve dahi kardeşliğimizi daim kılsın. Destur isterim beyim. Beyim, Alpler talimhanede birbirine girdi. Çok şükür. Plana da söylediklerini tez gidip Arthur'la yemeğe yetiştirmemiz gerektir. Atları bağladığımız yere kadar hızlıca koşmalıyız. Bu taraftan. Talim değil zulümdür. Sen bunu zalim dersin. Zalim değilsin de nesin? Bırak beni! Bırak ulan! Bırak ulan! Bırak beni! Bırak ulan! Bırak beni! Birlikten, kardeşlikten konuşurlar. Daha imdiden birbirlerine düştüler. Al sana birlik duyu.
Bunların ardına takılırsak helak olur gideriz. Alplerine sahip olamayanlardan bey mi olur? Ah Candar Bey, oban kimlere kaldı? Allah yardımcımız olsun. Böyle gidersek sonumuz iyi olmaz. Sen ne yaparsın burada ha? Biz sana Alpleri eğitesin diye emanet ettik. Pataklayasın diye değil. Hem pusat tutmayı bilmezler. Hadlerini. Senin vazifen had bildirmek değil. Talim yaptırmaktır.